Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau melihat pertanaman Padi PMJ 01 Yang ditanam di daerah Ciamis ya Ini perkembangan tanaman dari PMJ 01 Di usia 32 hari setelah tanamnya untuk pertumbuhan ini normal ya di musim penghujan untuk anakan bisa dilihat sendiri nih anakannya PMJ cukup mantap ini tadi saya sudah hitung sekitar 25 ada 28 sampai dengan 35 anakan perumpunnya ya untuk serangan hama penyakit di sini ada serangan pelipat daun, tapi tidak begitu signifikan. Ya, ini tinggal bekasnya saja. Nih, ini sudah dikendalikan dan disemprot. Untuk batang sendiri, saya lihat ini hmm, kokoh, ya, besar-besar. Jadi, ini pasti tahan roboh. Dengan menopang bulir yang cukup panjang dan bobotnya lumayan berat juga. <tuh> ya, warna daun ya cukup hijau tua ya, cukup gelap ya. ya. Beda dengan ini, ini jenis lain ah, nih sebelah kiri nih, ini ini sih ya padi lokal juga nih jaga di usia hampir sama 30 dua harian setelah tanamnya ya sama ini juga serang ada hama pelipat daun untuk penyakit di sini ya rata-rata nih ada belas, tapi tidak begitu signifikan. Ya, ini biasa, serangan penyakit di musim penghujan, nih, Tiba di padi. PMJ juga, nih, nah, ini belas, ya, tapi tidak begitu signifikan, nih. Perumputnya cuma ada satu, ada yang tidak, ya di padi gagah juga nih. Padi gagah nih. Hmm. Sama nih kokoh nih. Ini juga. Oke okay ya, gitu saja jalan-jalan pada kesempatan kali ini. Sampai ketemu lagi di lain waktu dan lain tempat. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.